kelakelieu ze, themiako ki pu liecie, nie a ki kevi chü zo, Jisu u kelaya. Tsali khu 223, 223. Tsali khu 326, 326. Kijü pete nie kenei pfhe chüpie Jihova ki shülie. Kenei se di Jihova lie chülie, keli di puo mhodzü nu vorlie. Nieko Jihova Kepenuopfü cü siliecie. U chükeshüu sü puo zo mu we puo vie, we puo themia mu puo reituo nu kuoko zo. Kethezie khakeshü se di puo tsare nu lelie. Tsiu ketshe se di puo kiluo nu puo thezielie, mu puo za tshelie. Jihovae vi cü la puo kekhrie kechachie baya, mu puo kedietho thephu pete gei zotuo. Jisu Khrista u pete kelakelieu za nu kenei se di puo rüsuotuo keler pete kelushü we. Tsiedo uko kehou tei hanu Niepuu die se di zapu chüshüketuo Reverend Bachitar Singh, Pastor, First Baptist Church, Abohar, Punjab. Baza seshükeba Dr. Neikehienuo Khezhie mu tsali krüta Phukovilie Kesiezie. It's a joy for our church to have the servant of God, Reverend Bachitar Singh from Punjab and Reverend Terence William Wansom from Meghalaya. In our midst this morning, Reverend Bachitar Singh will be sharing the word of God and Reverend Terence will bring message through song. I, on behalf of the pastors and on behalf of the congregation, warmly welcome both of you. It is our prayer that as we continue fellowship together, we all will have a blessed time. Tsie puotei pie uko tsali krütanie tsüshü di, keze di Kepenuopfü tshelietuo we. Tsali khu 71. Tsali khu 71. Ngu la pete keze shietuo. Jisu tshelie, puo u kelakelieu zo, puo u kekhrie, u kemeyieliecie. Kehoupuorei, Kepenuopfü nuou zolie, puo puo pupie, u phusu chüwate. Jisu puo nuo, puo nuonuoko mehoya, puo süko ma, kipuorei khawa lho. Jisu tshelie, themia pete bu puo Tsie uko mia se bu kesieso di zapu tei sekelie chülietuowe. Kethodie kephrü Linulie Chünuo Suokhrie Ketholeshü Keweu, eno Vinuhu Kesiezie Ketholeshü Kesau, siro kecha kechü, eno Medolezo Kire deacon tsie puotei pie uko tsüshüya. Isaia thuthe 53, khuso 4 nunu 6. Isaia thuthe 53, khuso 4 nunu 6. Ketho zo, puoe u mezhieko lhoupfülieta zo, mu u kechükenyüko pfüliete. Sizorei we puoe kere dzükelie, Ukepenuopfü thuo puo vüshü, tsiu puo pechü penyükewa puo tuoi di le. Derei u kejo kemuko la puo bie kerüza, u kerüzhüko la puo vü mü. Kepechüpie puo gei keshü la u bu sürholie. Mu puo kevü pfüko la u chü kemenelie. U pete tekuo tuoi yotuote, u pete cha u tse va phrete, mu u kesuoko pete Jihova pie puo gei shüshüte. Mark thuthe 14 khusokhu 3 nunu 9 mu 22 nunu 24. Mark thuthe 14 khusokhu 3 nunu 9 mu 22 nunu 24. Puo tsükitsayieu. Bethani nu tier pie Jisu kenhekecü. Jisue Bethani nu Simon npa kechüu ki nu ba, mu puo mhatsü keba nu miapfü puo nard tier puoma kere phipfü alabaster bu puo pie vor. Sidi süpfüe tier bu phalie di lapie puo tsü gei shü. Derei süki ketha mia huo u nei mo di sie huoniehuo ki, Kiüdi tier haidi pekawate shi? Kekreilamonyü hau denari 300 kezie nunu zelievi, sidi raka khapie mhakejümia tsüshülievi. Sidi uko puo kerhieta. Derei Jisu sie, Puo khahiecie, kiüdi nieko puo kehiya ga? Puo mha kevi puo chüpie a gei shüwate. Kekreilamonyü kejümia nie ze si batuo, mu kehouki puorei nieko süko khruohishü nyü ro khruohilievi. Derei nieko a ze si zo balie lho. Puo chüliekeviu chüshüwate, puo a kekhru nie keseshüketuo la pedzü perie tier pie a kenheshüwata zo. A nieko ki pu toushütuo, kijü pete nu dieliekeviu pupie mia kiekecü khieko nu thenu hapfü rükra tuolieketuo la puo dze pu tuo zotuo, sita. Niepuu kerükratsa. Siro uko mhatsü keba nu puo niekhrüda yopuo chüpielie. Süsie puo jashü di süu bie chülie di, süu pie uko tsüshü, sidi sie, Lieliecie, hauha a mo zo. Süsie puo tehieu rei chüpielie, sidi kethezie khakeshü sie süu pie uko tsüshü, mu uko peteko süu krie phrelie. Siro puo uko ki, Hauha themia kekra la pekrukeshü dietsi diekhokelie a zieu zo. Kecha chülietuo we. He, teiki keba hieko Puo, teiso kesa puotei bavüdo puoma kere kevi ho rei pie n kepelemiako kecü hieko tsiedo rei kethezie pie n tsütuo di n phi nu lerliete we. Niepuu, no hieko donu ba di hieko rüsuoko liepie medo kemhie chüliecie. Hieko tsiedo kerüsuo tei hanu n phi nu lerkelie, hieko nunyü kekrei phre di nu se di n phi nu vorya we. Niepuu, huomia nie kechükenyü nu sünu zie rei pfü di n phi nu ler ba me, no hako khruoshücie, japie tsücie. Niepuu siro huomia nie, no japie u kecü n theja ngukelieko se u kenei se di n thezie shütuo di ler ba me, no hako theja kenei chü pekrashücie. Niepuu hieko kijü nu lhou baluo cümia phre zo we. Hieko n chatha nu tuotsi tsoliekemomia zo we. Hieko kephoumamia phre zo hu zo we, Niepuu derei hieko bu tsiedo puotei hau nu no hie kephouma la siashü di rheila sieketau kecü, hieko bu ha le pesüshü, hieko bu sidi hieko khapie n tsüshü di, tsiedo rei puotei kezhü haikecü puo nu, kerüsuo tei hanu hieko n phi nu lerkelie khe bu, hieko khakesashü, hieko chü kesa pie n tsüshükeliemia chücie. Niepuu n pezie we, no n theja kekrapie hieko ketsü, hie Khedi kehou bu nu kehou kephi chü puo shü, themia kekra keze di kepele kehou chü we, Niepuu, hieko ha la rei kethezie pie n tsü we. Niepuu hieko donu huomia nie kechü kenyü rei pfü di nu vor hieko ze kepekrolie mote we, huomia ketsa kechie tsü u phichüzha pfü di u ba zhü nu rei bate we. Niepuu huomia nie u mhatho mhachü u süphrü la nu rei rüve rüve chütuo di, tsiedo puotei hau nu rei vor hieko ze kepekrolie mote, huomia u kitiekinu nu rei keze di nu kerüsuo nu kepekro batuo. Niepuu hieko chü mo kitsa vor di tsiedo keze di kerüsuo nu kepekrolie mota zo shierei, Ruopfü nunu hieko bu keze di puotei hau nu zo shierei, kerüsuo nu zo shierei, hieko bu keze kepekro di nu n rüsuo mu n theja kesa ngu phrecie. Niepuu n pezie we hieko tsiedo puotei hau nu zo shierei, hieko bu nu Niepuu za dudo hau pie se di nu mission za dudo rei chüshü. Niepuu no hie Nagamia kekra bu nu rei pa di nu mission lie nu n zapu chü, missionary chü di nu Niepuu thechü luki haki tuo we. Hieko hako kelhou rei pie se di n peleshü we. Hieko puotei hau nu uko la chaya mu, hieko kecha bu vo tsoshücie. Niepuu bahurei, hie Khedi kehou nunu rei Niepuu, no miavimia kekra, kepelemia kekra pese pie se di nu, hieko missionary chü di nu, thechü luki haki, n zapu zayie chütuo we. No uko khrüshülie, puotei bavüdo hanu zo shierei, uko bu nu zo shierei, kerüsuo tei haikecü nu zo shierei, themia n sikemomiako, kido nunu, puotei hako se di nu n za chie n za ki batuo mu, no uko kepele rei chü penyi pekuoshü. Ciu sidi uko bu nu, u ngo nunu, no uko chü pekuoshü di, n theja pie se pa di nu, n sikemoko ze kezakecü tei hako nu zo shierei, no uko ngo nunu uko khrüshü, uko donu mhachüshücie. Hie missionarymiako, puo puo kecü peteko se di n peleshü, puotei bavüdo hanu hieko hie missionarymia, hie mission nu, za dudo hau la nu, pemvü di hieko, kecha nu hieko cha vor kemhie di, hieko tsiedo rei, hako la rei chaya mu, hieko kecha rünyüshü, hieko kecha kela pie se, hako tsoshücie. Niepuu n pezie we, hieko tsiedo kerüsuo tei hanu, hieko themia kekra bu nu n phi nu lerlie, hieko hie nieko nuonuoko rei pie se di n peleshüya, hieko nuonuoko, pa di hieko sietsa, uko keze kepechü kepekro di n rüsuo ba we, hieko nuonuoko bu nu Niepuu, u nhicu mezhü nunu, n ketho kerhei die se u vie chülie. U bu nu kepele pie u vie chü di, u sede chü di Niepuu, thie sie Niepuu no japie u tsü liro, u bu la sier di n zapu chüliekevi, n khrüprei nu lhouliekevi haicü pie hie nuonuoko rei tsüshülie, japie u kepethamiako shierei tsüshücie, uko kepethamiako bu nu zo shierei, u nieta hiecie, uko bu nu theja hakecü pie, hie nieko nuonuoko ze kezakecü nu, uko bu mha puo nu rei, thenu tsopfhüta hie, derei uko bu, uko dzüzie, uko nei uko dzüzie di nu, hieko nuonuoko pethapie se di nu, kepele nu cha vülo vorliekevi pie, uko kepethamiako rei khrüshü mu, uko bu nu n theja kekra rei ngu di, se di nu n zapu chü bakelie chücie. Niepuu n pezie we, hieko tsiedo, kerüsuo tei hanu, hieko nunyü rei kekrei phre di n phi nu lerlie, Niepuu n pezie we, hieko bu nu, huomia bu ler di nu, u ba nu ba di n zapu chü batuo, hieko mia kro puo bu sier di haki nu n zapu chütuo we. Niepuu no japie se di nu, tsiedo kehou chie nu, hieko kehou tashüketha, u zo shierei, tsüshü, puo bu nu medo chü di nu, hie kehoutapie pie se di, medo kemhie chüliecie, Niepuu siro. Tsiedo ütsali nu süsü, hieko tashü kethanie, hieko hanie pie se di n peleshü we, no n theja kevi pie u tsükeshü, u bu ha se di n zapu chücie, Niepuu siro, n ketho kerhei die se vor di, hieko ze kezashü, phrüpie hieko chü perheishü, hieko bu hako rünyülie di, se keva vuta hie, derako se di hieko sede chü, hieko chatha chü di, kerüsuo tei ha rei pevoliecie, no japie puonie tsüshü, puonie bu ketho kerhei die phrükeshü geinu n theja rei ngucie. Niepuu n pezie we, hieko tsiedo zo shierei kerüsuo tei hanu, no kedakeliemia kro puo bu nu, sier di nu, thepfhe the nu rei n zapu chütuo di, ütsali nu rei n zapu chütuo di, no haicü rei kese meza se vor ba we, no japie hako pete rei tsüshücie, hieko tsiedo kerüsuo tei hanu, no hieko kepethau, Reverend zo shierei se vor di nu hieko donu sishü. Puo bu nu, Niepuu kepetse nu tuo zo shierei, n ketho kerhei dieko se vor di hieko petsoshütuo, hieko kepele chü penyi pekuoshütuo, hieko ruopfü chü pekuoshütuo di, puo ze vor hieko donu balete we, no japie se puo tsücie, no puo zapuko geinu, hieko bu nu mevi phre hukelie chüliecie, n theja bu hako ki ba mo, hieko bu ha geinu theja kesa ngu phrecie. Niepuu hieko tsiedo, hie kehouchie, therie nu thela ketso, pie se di n peleshü di, hieko n ki hieko kekhru chü mu, Kemesa Ruopfü bu hieko donu ba di, japie se hie, mia puopuo kecü tsücie di, hieko kelakelie Niepuu Jisu Khrista za nu, theja chashüte we. Amen. Tsie puotei hanu, puotei kese puo pie uko Pastor Reverend Doctor Kuvilie sa chü tsüshütuo, puo se kewa sie mia krapfhe Dikhe Zanuo Krotho, Vituonyü Khezhie bu kese kebau ki, di puotei pie nieko tsüshüya. Teiso vi we, puotei kevi hau la Ukepenuopfü pezie. Tsiedo uko somia kenie vorkeba, puoca puo la puo kenie rei pupie, uko kedzesi ba nyü kecü la a puotei hau se thate. Uko program therieu tsemetha uko Reverend Robert Kunville puo vor puotei seketuo sü kerüchü kepfhesi ba. Mu hau tsemetha uko cie Franklin Graham ze vorketuo mhatho hau pemvü di uko krou vorketuo la nu, kevor teiki puo tsiedo ha zhapu chüketuo mharhü vor, derei uko program chü pekrei chü peziwa di vorwate. Mu puo phichüketa teicie 86 te, mu puo vorketuo dou nu puo vo America nu zhapu chü laketuo mhatho mu rüve rüvü chü pekra baketa la puo rüli nyüta di tsiedo vor uko tsolie mote, derei themia puo ze di mhachüyakezha kevitho kenie puo sünu ketsepie uko bu keze Niepuu rüsuoliekevi chüshü. Mu süla nu uko tsiedo keze di, uko kezenie ze di Ukepenuopfü kerüsuo nu kepekro ba we. Unie dze se uko si ba nyü kecü tsa puo kenie rei sa se di kezashünyü. I'm going to tell a little about two of you from our dialect. So, nothing bad. Reverend Bachitar Singh puo liro, Punjab nu themia puo. Mu puo za kezhü tsemetha Jolly Sindhu idi themia puo kie pekraya si. Puo liro First Baptist Church, Abohar, hanu pastor chüya. Puo tsüphrü mia 1500 ba mu hako tsemetha Sikh mu Hindumia chü di kepele chükelie pekra si. Puo khenuo rei puo dze pushütuo, derei Reverend Bachitar Singh liro puo Sikh kepele nu tuo di, puo Jisu Khrista pelekeliemia puo. Mu puo Jisu Khrista pelekelie teiki, puo puo zhiecha zu seler di puo room nunu, no Jisu tuo mo, uko thuo, uko nanu la vorta di puo ketsokecü, sikecü tie nunu puo a Jisu meliewa lho di puo kepeleu se di lhou tuoketa themia puo. Puo khenuo rei puo dze puo se süko sü se di kezashütuo. Mu hamhie di puo Khrista sikemo terhuo merhei rüsuoe kezhako donu Ukepenuopfü zhapu chü mu themia kekra la nu theza puo chü di Ukepenuopfü zhapu chü baya. Puo uko Baptist Association di pesielie di training khapie themia tsü. Haidi kepele keriemiako, sede keliemiako chatha khruohipie kepele kelhou nu chü bayakezha themia puo. Harübei zokemo puo India nu Reverend Cunville vo di zhapu chükecü teiki puo interpreter chü di unie keze zhapu chü mu Ukepenuopfü lietho chütuoyakezha themiamia puo we. Puo ze kekreiu tsemetha Reverend Terence William Wangshong, puo ro Shillong nu, Meghalaya nu themiamia puo te. Puo teicie 2021 hateiki puo John Roberts Theological College hanu kepetha chü mu hateiki puo cie uko associate pastor chükeba, kezhaketuo mu Piphretuonuo unie kepetha chü mu uko kese lakecü uko nei se di keze kepekro ba. Puo liro Shillong nu Presbyterian Church, Ruth Muri haikecü kehou puo nu pastor chüya, puo tsüphrü mia 500 zie bakecü kehou puo nu puo pastor chüya. Mu puo liro puo Reverend Doctor Robert Cunville ze di Billy Graham Evangelistic Association nu soloist chü di puo kijü luki haki zhapu chütuoyakezha themiamia puo. Mu unie tsiedo kesa di kere vorkecü uko la theza kezha puo, uko la puotei kemeyie puo we. Haidi miavimia kepeletsa liethotsa miavimia kenie ngu kesakelie puo mare thor we. Derei Ukepenuopfü cha khrüshü di uko bu puotei haikecü puo ngukelie la Ukepenuopfü thezie mu u nei pekrei ba. Kekra die nu dieca puo kenie se di nhü unie zekelie die pushüte, derei unie zekelie die ca puo kenie siro uko kepethau Reverend Cunville rei puo online nu tsiedo uko ze kerüsuo nu kepekrokeba puo kethezie rei pushünyü. We are very happy to have you, Reverend Bachitar Singh and Reverend Terence. I have said all the good things about two of you, so I need not repeat that in English because we know that you are a great man of God. We are so happy to have you this morning, and a little bit about our church. This is the first church in Kohima, one of the biggest churches in Nagaland, and we are very happy, very really happy and blessed to have you, especially in terms of people working in the ministry like you at your level with such a caliber. It's such a blessing to have two of you. In Hindi, we call it ek goli do chidiya. And also, we are very happy to have, for Reverend Doctor Robert Cunville, who is worshiping with us online this morning. Reverend, we are very happy for you and thankful to you for opening a way for us to meet two great giant of faith, Reverend Bachitar Singh and Terence, who has been with you working in the ministry all these years. And it's our prayer that we will have you, probably as you have mentioned, next year. So we are keeping that in our calendar. May God bless you, and we look forward to have you very soon in the days to come. And it's our prayer that this morning worship will be a blessed one. And as you come here to our church, to Kohima, once again, we welcome you to Kohima, particularly to Khedi Baptist Church. And as a demonstration of our love and appreciation for your presence here this morning, we would like to give you a token of our love, a Naga bag, which is very special for us. I grew up using that bag from class 8 to 10. Yes, with all my textbook inside. And you can also use that to carry your tablet, laptop, Bible, whatever, any necessary things. It's a beautiful bag. We really value and treasure it, and we would like to give you that bag this morning. And at this moment, I would like to call Mister Vipralhou Keshizie, deacon and the board chairman of Khedi Baptist Church, to please come and give them the beautiful gift that we have for them. Welcome to our church, and God bless you. Welcome to our church. Thank you so very much. Thank you so very much. Thank you. Tsie puotei hanu uko mha pie Niepuu tsütuo di, se kelerko kengulietuo we. Tsiedo chalie chüshü kethako, kehou deaconko. Mha kengulieta liro, Inoli Razutuo pie nyü deacon bu se di Niepuu thezielietuo. Kethachülie. Kekhrie kemesatho a Niepuu Jihova, n pezie mu n za tshelie, Niepuu, n kekhrie rüli rüli kemo kekhrie pie, voketa zadu donu zo shierei hieko mia puopuo kecü khrie, hieko ngumezhie, hieko rüguo rükhe ze tuo di, Niepuu hieko bu kevi kechü hau rei ngulie di, tsiedo bavüdo hanu zo shierei la ler di, n thezie shütuo lerkelie peteko la, a Niepuu hieko kethezie khapie n tsüshüyawe. No n thuo japie n nuonuo kerheiro ha thede puo lerkecü, japie hieko mia puopuo kecü tsüshücie. Siro a Niepuu hieko n kinu kevor, n kekhrieko, no teisonhie n theja keviko khapie hieko tsüshüya. Kejie kemenei, kecü kekrie, süki raka, puotei peteko nu hieko bu, hieko kenei ngulie bayakecüko la, hieko kethezie rei khapie n tsüshüya. Siro Niepuu no tsiedo n nuonuoko, u nei di süki raka, keduopuorei se vor di n za pukecü nu, n kedi kecü n lietho nu khashüwe. Niepuu no japie hako peteko mho gei shüshücie. Siro Niepuu no japie kishükinyi se kebamia rei tsüshü. Sidi puo bu se di Niepuu kijü puo cha nunu n za pu chü votuo shi, no süko nu u chathashü mu u khruohi sashücie di Niepuu hie süko sü la rei chayawe. A Niepuu a Jihova n pezie mu no tsiedo Khakeshümia peteko mho kerei ja shü, mu chalie chüshü keliemiako rei no ja pie süko sü rei tsü di, süko zo bu nu zo shierei Niepuu puotei peteko nu n zapu chü n lie chü bayakezhako la, n pezie mu hieko hako ha se di, kethezie khapie n tsüshü di, n bu se n medo kemhie chüliecie di, Jisu Khrista kelakelieu za nu kekhrie Puo, n ki mha hako pete a mezhie melo shüyawe. Amen. Tsie kepesikecü tei, Nali Keneihekhonuo Belho, kehou kethupfü bu puotei selietuo. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se peteko kelushüyawe. Senior C Dieliekevi Razü Rüyo zha 26 nunu 28, Perinuothu nu Dieliekevi Razü chütuo zhie, uko diebou liro Living the Gospel. Senior C tsüphrü pete bu puotei hau nu shürho ba siro kecha chü ba di, cur kepekro phreshücie di, Eno Khotuo Richa, Camp Director we Senior C tsüphrü pete kieshüya. Vorketuo zha kecha kehou zü mission la chatuo, kecha kehou tei liro thevatie ba pengou. Süsie vorketuo Niepuu zadu Reverend Dr. Mar Pongener, General Secretary, Nagaland Baptist Church Council vor zapu chüshütuo, kecha chü ba di peteko la vor theja nguliecie, nieko pezie. Uko cie, kethodie ketherü kephrü tei süsü pie balietuo. Tsiedo phrüketuo Luk thuthe 5 khuso 17 nu 26. Now we'll have the time of responsive reading. This morning, responsive reading is from the book of Luke, chapter 17 to 26. Chapter 5, verse 17 to 26. Sorry. Luk thuthe 5 khuso 17 nu 26, puo tsügei tsayieu, Jisu lasiamia puo chü pevikeshü. Khunhie puo, puo mia petha keba ki Farisiko mu thezho kepethako huoshüki ba, sükoe Galil, Judia mu Jerusalem rüna kheko nunu vor, mu mia chü keshürholieketuo Niepuu kekuo rei puo zetuo. Derei themia krathor zü la uko puo pie leketuo cha pfhü pejüta. Süla uko puo toupie kikhru mho gei sie di süu bie phalie di puo zhü geinu puo khapie themiako donu Jisu mhodzü ki shü. Sitse thezho kepethako mu Farisiko kepu di, Ukepenuopfü ketha die puyakezha themia hau supuote mu? Ukepenuopfü zo kemo sie supuonie mia kephoumako valieta? N kephoumako vapie n tsüwate ho idi kepu, mu sie di chatuoliecie ikecü die sünie kiu pu rükuotuo ga? Sisü mu metha puo uko mhodzü nunu sie puo zhü chüpie di, Ukepenuopfü tshe zo puothuo puo kinu vota. Süla themia peteko u ngo phreta, sidi uko Ukepenuopfü tshe mu michie phisa di sie, thie uko mha kethekhrükecü nguwata zo. Tsie puotei hanu, Mili pfhe puo Reverend Terence ki rünyülie mu tsiedo Niepuu die se di zapu chüshüketuo Reverend Bachita Simbu puotei sekelie chülietuowe. Now I give time to Reverend Terence for the song, and after which I ask Reverend Bachita Sim to take the time for the message. A Niepuu, a n kekuo lekesie, a ngo thor zo leketse tsolie lho. Khriethemeko chüpie tei meluo geinu, tei kezei nu mhava zie khrui keza. When Christ shall come with shouts of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart? Then I shall bow in humble adoration and there proclaim, My God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. Amen. Can I have someone to interpret for me just a few words, please? Good morning. Teisovi we. It's a privilege to serve God. Ukepenuopfü lie chüzhü. And it's even a greater privilege to worship Him. Mu Ukepenuopfü rüsuokecü mha kezhatho we. He is our God Almighty. Puo uko Kepenuopfü uko kediu we. And we are so glad that we could be here to worship with you this morning. Tsiedo nieko ze Niepuu rüsuokecü hienie nei se ba we. And I'm so thankful for the cross. Calvary la Niepuu thezie ba we. It's because of the cross of Christ that we can all come together. Khrista Calvary la nu uko pete keze Niepuu rüsuoliekevi tei ngulie we. And we have the faith, it is by way of the cross Uko Calvary cha geinu that we can live together forever. Uko pete keze puo chü di kechachie lhoutuoliekevi kemerü bate. The second song I'm going to sing is from 194. A tsali kenieu chüshüketuo, a ruopfü vi ba zo. The Old Rugged Cross. You have fooled me. The Old Rugged Cross. Puo dodzü ba kemo puo. And as we come to the end of the chorus, when we repeat the chorus, 194. Yeah. Kijü thupuo geinu tsali hau chüpie zhapu chü lashütuo. I would love all of us to sing together. You can sing in Angami, I will sing in English, and we will all worship God together. Pete keze di Niepuu rüsuo khe tsali hau chü di. Thank you so much, Pastor. Kijü thupuo geinu krus puo tsepie lutha, tsegei u geku thenga puo. Tsegei nu a Niepuu a sü tse cha tsela, tsela a krus seu a nei. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. Oh, that old rugged cross, so despised by the world, has a wondrous attraction for me. For the dear Lamb of God left his glory above to bear it to dark Calvary. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. Tingan igding knakat badang i, la kapürthe baro kan hai di. Come on, sing with me. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. And exchange it someday for a crown. Praise the Lord. God bless you. God bless you. Good morning, beloved brothers and sisters in Christ. Teiso vi we kekhriemiako. I greet you all in the matchless name of our Lord and Savior Jesus Christ. Jisu Khrista za nu nieko pete kelushüya. It's a great joy and privilege for me to be here with you at Keri Baptist Church. A la puotei kezhatho puo we nieko ze di Ukepenuopfü rüsuokecü. And I'm deeply thankful to Pastor Rockwell for this kind invitation and for your warm hospitality. Puotei hau se a ketsü la Pastor pezie. And I'm also very grateful to all the leaders of this church for giving me this privilege to be able to come here. Kehou krütamiako rei pete pezie we, a bu vor di uko keze Niepuu rüsuoliekevi tei ngukelie la. Although we may be meeting for the first time, I feel a beautiful sense of unity and fellowship in the Spirit. Therie puo chü di kese zo shierei, Ukepenuopfü Ruopfü nunu keze kepero mu a nei a nou mese ba we. And I also want to thank Dr. Robert Conwell, my dear mentor, for introducing me to you and making it possible for me to come here and to this great church. Reverend Conwell rei pezie we, a bu vor di Ukepenuopfü zhapu chü mu nieko pete ze di Niepuu rüsuoliekevi tei cha khrükeshü hau la puo kethezie rei pushüya. I bring greetings from our church, First Baptist Church of Abohar, Punjab. A First Baptist Church Abohar, Punjab nu a kehou sünu rei kelukeshü se nieko pete ki pushüya. And I've come here today with a humble heart to worship with you and to share the word of God that God has placed on my heart. A tsiedo Niepuu puo die se a nou chükeshü mu a nou rünuo mene di nieko ze Ukepenuopfü rüsuotuo vor we. And may the Lord speak to us all this morning. Niepuu bu uko pete rüchüshükelie chücie. May I request Pastor to please read Mark chapter 14, verse 3 to 9 in Angamese. Jisue Bethani nu Simon npa kechü ki nu ba mu puo mhachü keba nu miapfü puo nard tier puoma kere phipfü alabaster bu puo pie vor, sidi süpfü tier bu phalie di lapie puo tsükishü. Derei süki ketha mia huo u nei mo di sie huoniehuo ki, kiüdi tier hai di pekawate shi? Kekreilamonyü hau denari 300 kezie nunu zelie vi, sidi rüka khapie mhakejümia tsülie vi, sidi uko puo kerhieta. Derei Jisue sie, puo khahiecie, kiüdi nieko puo kehuya ga? Puo mha kevi chüpie a gei shüwate, kekreilamonyü kejümia nie ze si batuo, mu kehouki puorei nieko süko khruohishünyü ro khruohilie vi, derei nieko a ze si zo balie lho. Puo chüliekeviu chüshüwate, puo a kekhruonie keseshüketuo la pedzü perie tier pie a kenheshüwata zo. A nieko ki putoushütuo, kijü pete nu dieliekeviu pupie, mia kiekecü kheko nu thenu hapfü rükratuolieketuo la puo dze putuo zotuo sita. Let us pray. Father, we are so grateful to you for this wonderful morning. And we pray, God, that you would please come, send your Spirit, O God, and speak to our hearts as we meditate on this story, as we meditate on you, Lord Jesus Christ, and on your death on the cross. Please guide us this morning. Fill us with your Spirit, O God, so that we may be able to hear your whisper in our heart. In Jesus' name. Jisu za nu chaya we. Amen. So this scene takes place in Bethany just a few days before Jesus would be betrayed. Thedze hau Bethany nu puotei cha mo di Jisu meliewaketuo tei bakecü teiki thedze hau thuse par. And he was going to be arrested and he was going to be crucified. Mu puoe Calvary geinu puo guketuo, puo mhodzü tsa zhü. And it is the week of Passover. Jerusalem is crowded with worshippers from all over the world. Ciekevo nyiu teiu vorkezhü la Jerusalem we themia luke haki nu vor di thechü kechu chüpfü ba. And Jesus knows that his time is very short. Mu Jisue sikecü puo puoteiu penuo tei baketa si ba. And while he is having meal at his friend's house, Puo puo zemia kinu mhatsükeba teiki, a woman walks in carrying an alabaster jar filled with pure nard, filled with pure perfume. Thenumiapfü puoe puo tier puoma kerethopfü alabaster kecü hapfü pie di Jisu kinu vor. And without hesitation, she breaks the jar and pours the perfume over Jesus' head. Mu puo kenudo chie mo zo di, mhabu sü bie phalie di, tier puoma kerethopfü sü khapie Jisu kenheshü. And it is an act so extravagant that it shocks everyone who was sitting around Jesus there. Mu hau we tier puoma kerethor vie puo kecü la, ngukecüko pete u ngo mu u kede thekecü puo chüta. And some are very angry, calling it a waste. Mia kro puoe u nei mo di thedo mhatho ita. But Jesus defends her, saying, Derei Jisue hapfü sa pie di pukecü, "Leave her alone, she has done a beautiful thing to me." Puo kehou hiecie, puoe mha kevitho a la chüshüte. And this morning I want to speak to you what made her action beautiful. Mu tsiedo a uko keze di kezashü kenyü tsemetha. And how we can apply. Kedipuo, puo mhatho nu kedipuo, zivi mu vi di puta shikecü kepu nyü. And how we can apply it in our own life. Mu sidi uko rei uko kelhou nu sü chülie vi. What made her action beautiful? Kedipuo puo mhatho-u se, kedipuo la zivi vi ta ga? Everyone in the room said it was a waste. Kisü nu keba pete pukecü thedo mhatho puo zo ita. But Jesus called it a beautiful thing. Derei Jisue pushükecü mha kevi puo, mha kevitho ita. Why? Kiüdi ga? There are three reasons for that. Mhatsa se ngulie vi. Her action was extravagant. Puo mha chükeshü hau we mephrumevuo mha kezha kevi puo. Her action was emptying. Puo mhatho-u tsemetha puo puo chü pedzülo tsokeshü puo. And it was embarrassing. Mu puo mengakecü mhatho puo. Let us look at the first point. Therieu mehoshü khe. Her action was extravagant. Puo mhatho-u we puo kechükelhuo chükecü mephrumevuokecü khrie mo di khakeshü mhatho puo. This perfume was pure nard. Hau tier hau puoma rethorkecü nard puo. Some says that it was imported from Himalayas. Mia kro puoe pukecü kho Himalayan tsatie nu sekerükecü vorkecü puya. The alabaster jar itself was valuable, possibly her dowry. Alabaster tier hau we puoma rethor zokecü puo hau khapie puothuo puo phusu chükeshü mhie. It was her most precious possession. Puo puo kelhou nu se bakecü puo vie puoma keretho puo. And this jar represented her past, her identity, and her future security. Mu tier hau nunu thakeshü puo kelhou voketa, thie puo kelhou puo supuo shikecüpfü puo, mu hasie puo kelhou kitatuo shikecü thakeshü. But she gave her best to Jesus. Derei puoe puo kevitho-u khapie Jisu tsüshü. Her gift was profuse. Puo kelhou puo chükeshü hau puo ca nyithor. It was pure and precious. Mesa mu puoma rethor. It was praiseworthy. Hau we therhu pfüliekeshü mhatho puo. And it was worth a year's wage. Teicie puo, mia puo vie teicie puo mhakra ze ketuo. How she could do that? Puo kikemhie di sikecü mhatho kezha chülie si? When we look at her extravagant action of just giving it away to Jesus, my question is how she could do that? Puo ketsi kevi mephrumevuokecü khrie mo di puo mhatho chükeshü hau puo kikemhie di chülieta shikecü le ba. You know, she didn't just pour perfume over Jesus. Puo hai zo di tier puo khapie Jisu kenhekecü kemhie di khapie Jisu kenhe mo. She made a divine exchange that day. Puo puo ruopfüu khapie Jisu tsü mu puo ruopfüu se di mhatho hau nunu. She gave Jesus her most precious possession. Puo Jisu bu puo kelhou nu mha puoma kerethou chüketa mhatho. And in return, she received something far greater, valuable, and that was the kingdom of God. Mu puo tier hau khapie Jisu tsükewa sie puoe hau ki puoma rekuo, vikuokecü puo Ukepenuopfü kedi ngulieketa. Jesus once said, Jisue va puo pushükecü, The kingdom of heaven is like a treasure hidden in a field. Teigei kedie kinyi kengupie kezhü lie nu kinyi kengupie kezhü mhie. When a man found it, he hid it again. Mia puoe ngukelieu puo khrulawa. And then in his joy, he went and sold all he had so that he could buy that field. Mu puo puo keneipfü vo di puo vie keba pete zewa di, se vor di lie sü khrülie. She gave up everything. Hapfü puo keba pete khashüwa. Because she could see the treasure in Jesus. Kekreilamonyü Jisu gei kinyi ketho ngu bakecü la. Please forgive me for sharing my own story here because I also found treasure in Jesus 26 years ago. A dze se di Jisu geinu kinyi ngukelie sü kepushütuo, nieko sü le kemezhüliecie. I was born in a family of landlords in Punjab. A Punjab nunu penuokelie themia puo. My father is a very, very religious man. A puo we kenanyü sekecü, pezhü sekecü puo. And people treat him as a religious head in our community. Mu mia puo se nanyü krütamia puo di. My father, along with his friends, they built their own Sikh temple. A puo mu puo zeko uko thuo uko kere di Sikhko rüsuoki puo chülie. And one of my uncle is a member of SGPC, which is a governing body for Sikhism. Mu puoe sünu Sikhmia rüsuo kezha krotho nu chüphrükesatho puo chü. And another uncle, he runs a seminary for Sikhs. Mu a nie kekrei puo, puo Sikhmia theological seminary kemhie kecü puo petaya puo. That was the kind of family I grew up in. Sikecü kikru nunu a lhou vor. And during the militancy, my father was put behind bars because he was also one of the radical Sikhs. Mu terhü teiki a puoe kediki nu puo tepie bawakecü kekreilamonyü puoe Sikhmia nanyü nu petsü pekreikecü puo la. My family took lot of pride in our religion. Hieko kikrue, hieko nanyü nu, hieko kepele la, hieko nu thepfu phiya. And Christianity was a foreign religion to us. Mu Christianity-e sorünamia kepele puo di leya. And after my school, when I went to college, a leshüki nu leshü phrükewa college-u vokelie sie, I had everything that a young man want in his life. A khriesamia puo, puo kelhou nu menguyakezha pete a kelhou nu se mu ngu. I was from a very good family. A kikru kevi puo nunu share. And I was a good student. A leshü kephrü nu rei vi. And I had a future planned by my father for me. A siedze a puo geinu kesepie a tsüshükecü, a siedze rei a nou mephi. And people respected me because of my dad. Mu a puo la nu mia a rhu phiya. But in those days, I began to feel an inner vacuum in my heart. Derei süteikiko a kelhou nu mhapuo methuo tso mo tuokecü a ngunguya. A vacuum that some of you can relate with. Mu a melou nu methuo tuokecü kemhie nieko rei sikecü a ze di, even though you, a ze kekheliekevi huo tuo mecie. Even though you come from very good families, no nthuo kikru kevi phi puo nunu vor zo shierei, even though you've been coming to church, no kehouki nu vor ba zo shierei, even though you have your future planned out, no nthuo n siedze mha kekra rhü le medo pie ba zo shierei, even though people respect you because of your family background, n kikru la nu mia n rhu phiya zo shierei. But my dear brother, my dear sister, there is still an empty vacuum that is deep inside you that you feel and you can see it deep inside your soul. Derei kekhrie kezemiako, nieko kelhou nu, nieko rei a mhie di, mekutekecü, methuokecü, mhapuo mengu terhü merü tuokecü puo ba mecie. And in order to fill that vacuum, I started doing lot of stuff. Mu a kelhou nu sü kechu kelhou chülieketuo la, a kelhou nu doni chü. I started taking drugs. A daru kesuo rei tsü. I started hanging around with some very nasty people. A themia kerüzhümia kro puo ze di kepekro. And there came a time in my life when I had become an addict. Mu puotei puo nu a mengu re thor zo di a addict mia puo chüta. I wanted to change myself, but I couldn't. A kelhou rüdiliekecü mengu thor derei chülie kenjükecü thanu vota. I tried everything, but it didn't help. A doni chü zo di mhapuorei a khruohilie mo. And my soul was longing for freedom. Mu a ruopfü süphrakeshü puo mengu ketho chütuo. There were times when I just wanted to end my life. Puotei kro puo nu a thuo a kelhou pevowa, a kelhou liewakecü rei leta. And one evening I went to see one of my physics teacher. Khuzü puo a physics kepetha, a kepethamia puo pfhü vo. And he happened to be a Christian. Mu puoe kepelemia puo. From South India. South India tsatie nu. And I spoke to him about the condition of my heart. Mu a puo ki a mengu a kikemhie tuota shikecüko pushü. And I told him that I have become a wretched person. A kelhou kerütse kerürakecü kelhou puo chü votelie di puo ki pu. And I asked him a question. Di a puo ki ketsokecü. Is there any hope for me? A la kemerü huo ba mo me mu ha di puo ki ketso. And you may have come this morning to the church. Mu tsiedo zo shierei nieko rei vorkeba. And there are struggles deep inside your soul. N melou nu, n kelhou nu, no kesü tuokecü, n mengu nu ngulie mo tuokecü, terhü merü tuokecü ba mecie. And you may be asking the same question. Mu no rei a kemhie di ketsokecü kemhie ba mecie. Is there any hope for me? A la nu kemerü huo ba mo me mu hakecü le ba mecie. And that teacher smiled at me. Mu a kepethau nu zho idi a meho di. And he gave me an astounding answer. Mia puo a ki pukecü. He said, "Jesus is the hope." Jisue n la nu kemerüu zo, idi pu. He said, "Jesus can change you. Jisu n kelhou chü kedishülie vi. He can forgive your sins. Puo n kephoumako nunu n kejo vashülie vi. He can give you the peace that you've been looking for." Puo nuneu no pfhüketuo se di n tsüshülie vi. And I told him I'll do something about it. Mu a mhapuo chüketuo lelie. I went back to my home, met a pastor. A kinu vo di a pastor mia puo ze kese. I was around 18 years old at that time. A teicie 18 ba süteiki. I read a verse in the Bible. A Bible nu phrükecü. Jesus said, "I'm knocking at your door. If you hear my voice, open your door. I'll come inside your heart." A kikha ki tha di kikha ketou thaya. Themia kehoupuorei a pfhe si di kikha khrüshü ro a ler di puo ze di hietuo. And at the age of 18, I made the best decision of my life. Mu a teicie 18 bakecü teiki a kelhou nu mha kezhathou mu kevithou pepi dojülie. I went to the rooftop of my dad's house. A puo ki kerükrie tho gei kholie di, kitsü gei kholie di. And there I prayed a prayer. Di a Jisu ki kecha chükecü. For the first time to Lord Jesus Christ. A kelhou nu Jisu za kie di kecha chükecü kerietho. And I simply said, I didn't know how to pray. Mu a kecha chükecü dorei si mo. I just said, "Jesus, could you please come and forgive me?" Derei a pukecü, Jisu no a ngumezhie di vor di a kelhou nu a kejo vapie a tsücie. Can you please give me the peace that I'm longing for? A nune puo pfhü mehie mezhieketuo no se a tsücie. Can you please forgive me for my sins? No a kephoumako nunu a khrükemesashücie. I believe you died for me. A no a la siakeshü peletelie. I believe that you rose again from the dead. A no kesia nunu rheila siekelie. But if you're really there, mu no baketho liro, can you please come into my heart and change me? No a melou nu vor di a kelhou chü kedishücie. And my dear brother, my dear sister, a kekhrie kezemiako, the moment I uttered that prayer, a kecha sü chüshü mu metha, something happened deep inside my soul. A kelhou nu mhapuo rüdi vorta. A miracle took place. U ngokecü Ukepenuopfü mhatho chü vorta. And in a flicker of second, mu do puo nunu, my life was changed. A kelhou pete va puo chü rüdita. I was never the same after that day. A kelhou kreilo tso-i zota. I had a powerful encounter with God. A Jisu ze kese kethowate. That changed my destiny. Mu sü a kelhou pete chü kediwate. And I began to follow Jesus. Di a Jisu siedzemia puo chütuote. My parents were very happy seeing the changes in me. A kelhou rüdi parkecü a krünuoko u nei. Without realizing where the changes had come from. Kirapuo kikemhie di a kelhou rüdi vorta shi zo si mokecü la. And when they came to know, they had the utter shock of their life. Derei uko a Jisu Khrista pelelie Christianmia chü di a kelhou rüdiketa sikelie teiki uko kete thewa. It was during my brother's wedding. A siezeu kiya tei nu. My whole family was taking part in the ceremonies there. Hieko kikru pete kiya sünu hieko dojü chü ba. But I had chosen to follow Jesus. Derei a Jisu siedze chüte. And I couldn't participate in those ceremonies. Mu a uko nanuko terhuo rhei rüsuokecü nanu zhoko nu uko ze di chülie kenjüta. My uncles and my fathers were furious at me. A puo mu a nienuoko uko nei mo seta. And I still remember that evening. Mu a rükra si bayakezhü süzü. All my relatives were there. Hieko kitsükenumiako pete ba. And my father entered my room with a sword in his hand. Mu a puoe zhiecha puo pie di a zü bu nu ler. And he said to me, Di a ki pukecü, You have to leave this Jesus. No Jisu hau khawaliecie. You have to leave this nonsense that you're following. Kemethuo kemeruo kepele hau khawaliecie. With tears in my eyes, A mhi dzü tuokhrü zo di, I replied, Papa, I can do anything for you. A puo, a n la mha kehoupuorei chüshülie vi we. But I can't leave Jesus. Derei a Jisu khawalie kenjüte. Because he has given me life. Kekreilamonyü puo kemerü kelhou pie a tsükeshüta. If Jesus wasn't there, your son would have been dead by now. Jisu la motuo kecü shie n nuou cie sia di batatuo. He shouted, Puo phe sia zo di, Get ready to die. Siataketuo, kesia ze keseketuo la dojülie. I don't know, the Spirit of Lord came upon me. Ukepenuopfü Ruopfü a gei vorkecü. I told my father, A puo ki pu di, Papa, you can cut me into pieces. N thuo a chükhrie bawa zo shierei. But I can't leave Jesus. Derei a Jisu khawalie kenjüte. Because he has given me life. Kekreilamonyü puo siedze kemerü pie a tsüshüketa la. And that night, Mu süzü, I was given a choice. A bu kedaliekevi se a tsü. Family or Jesus? Kikru tuo mo Jisu ta? Fortune or Jesus? N siedze kemerü kijü kinu kikru kinu ngukelieu tuo mo Jisu ta? Our cultural heritage or Jesus? Uko kelhou zho ngukelie hau tuo mo Jisu ta? Career or Jesus? Mhatho mhachü tuo mo Jisu ta? And at the age of 19 and a half, I think, by God's grace, I chose Jesus. Mu teicie 19 zhie za keba teiki a Niepuu kekhrie nu Jisu pelekecü kelhou sede. My dear brother, my dear sister, Kekhrie kezemiako, at that young age, I left my home without a single penny in my pocket. Teicie 19 zhie za bakecü teiki süki puorei a likhu nu ba mo di a kikru ze kekhota. With one pair of clothes that I was wearing, A pfhenei seketuo süyo rübei. I chose Jesus. A Jisu kedalie. Yes, it cost me. U, a la mha kere se puo we. But just like the woman with the alabaster jar, Derei thenu tier puo ma kere se Jisu kenhekeshüpfü tuoi. Yes, it cost me. A la nu rüsekecü puo ketho zo. I wasn't allowed to attend the weddings in my family anymore. A bu a kikru kepechü kepekrokecüko nu vo zü chüsalie suote. My father held a big program telling everyone in our community that I had three sons and one of my son has died. Mu a puoe thehe kezha puo keseshü di, a nuo khriesa se nyi derei mia puoe siate idi pu. Yes, it cost me. U, a la nu mha kere se puo ketho zo. My mom died in 2020 and I wasn't allowed to attend her funeral. A teicie 20 bakecü teiki a puo siata derei a bu puo kekhrie nie kesekecü nu rei vo mota. Yes, it cost me. A la mha kere se puo ketho zo. But like the woman with the alabaster jar, Derei thenu alabaster tier se Jisu kenhekeshü I didn't lose anything. A mha puo nu rei kata mo zo. I gained everything. A se morokesuo pete a kelhou nu ngulie. Because I received the kingdom of God in my heart. Kekreilamonyü a teigei kedi a kelhou nu sü ngulieketa la. My dear brother, my dear sister, today, Kekhrie kezemiako, how extravagant are you towards Jesus? No khapie Jisu tsükeshü n kelhou kidepuo mephru mevo di khashüya ga? Have you found your treasure in Jesus? No Jisu geinu n kinyi ketho ngulieta mo me ga? Has Jesus become your treasure? Jisu n kinyi ketho chüta mo me ga? Is Jesus everything for you? Jisu n la mha kezhatho mha peteu chüta mo me ga? I have come all the way from Punjab to tell you this. A Punjab nunu n ki hau putuo di vor we. There is a treasure hidden. Kinyi kevi, kinyi kezha puo kevi And that treasure is hidden behind the cross. Mu kinyi sü Calvary geinu kevi pesuo we. And that treasure that the woman found. Mu thenu hapfü ngukelie kinyi. And that treasure is Lord Jesus Christ. Mu sü tsemetha Jisu Khrista. This morning you can experience that. Tsiedo no rei sü methalie vi we. You can invite Jesus into your life again. No Jisu bu n kelhou nu n Kepenuopfü chü lakelie sede lalie vi we. The verse that I read for the first time in the Bible. Bible verse a kelhou nu phrükerietho. Revelation 3:20 wasn't written for non-Christians. Pesikeshü 3, 3, Revelation 3:20. 3:20. Yes. 3:20 nu. It was written for Christians. Kepelemiako la thushü. written to a church. Kehou la thushü. And Jesus is saying, "I am knocking at your door." Mu Jisue pushükecü a kikha ki tha di kikha ketou thaya. You can experience Jesus. No Jisu ze keselie vi. How extravagant are you for Jesus? No n peteu khrie mo di khatsipie Jisu tsüwalie vi ba mo me ga? What made her action beautiful? Puo mhatho kikemhie ikecü puo vi di pu ga? Her action was extravagant. Puo mhatho we puo kelhou pete khrie mo zo di khashüwate. She didn't care what her future will be. Puo sü khashüwakecü puo siedze kita tuo shikecü lepie puo nou metsa mote. She gave it all for Jesus. Puo mha pete khapie Jisu tsüwate. And Jesus made her part of his kingdom. Mu Jisue puo bu teigei kedi nu kelhoumiapfüko chüte. And secondly, her action was emptying. Mu kenieu tsemetha puo mhathou, puo khatsi puo chü pejüpie Ukepenuopfü tsü. The woman comes into the room. Thenupfü kinu lerkecü. She broke the alabaster jar. Puo tier bu biephrolie di. And she poured out everything upon Jesus. Mu puo sü lapie Jisu kenhetsikeshü. She didn't even keep a single drop for herself. Puo puothuo puo yopuorei puo la khasapie ba mote. But as she was pouring out the perfume over Jesus, derei puo tier-u lapie Jisu kenhe bakecü ki, she poured something else. Puoe mha kekrei puo sa khapie Jisu tsü. She emptied her own soul before Jesus. Puo puothuo puo ruopfüu rei khatsipie Jisu tsüwate. Her whole life. Puo kelhou pete. Her shame. Puo nga, puo kelhou kesuo peteko. Her identity. Puo supuo di mia puo si puo kia shikecü. We do not even know what was her name. Uko puo za rei kedipuo shi si mo. But some scholars say that she may had a very rough past. Derei kepethamiakoe puyakecü puo kelhou, lhou rüci phi vor mecie idi pu. Some says that she was a prostitute. Mia kro puoe pukecü puo thetheliyakecüpfü puo idi pu. I do not know who she was. Puo sumiapfü puo si a si moe. But she wasn't very proud of her. Derei puoe puothuo puo ngupie puo nei phi zotuo kemopfü puo. She emptied her own life before Jesus. Puo puo kelhou pete lapie Jisu tsüwa. Her identity to Jesus. Puo sumiapfü puo sikecü sü pete khapie Jisu mhodzü nu chüwa. You know, in a traditional cultures like ours, uko kelhouzho, uko kemhiekecü mehoshü liro, our identity comes from our family. Uko sumia sikecü, uko kikru kecü kezha süko le phiya. Being a good son, being a good daughter. Khriesa kevi, rü kevi, u krü die ze nu bakecü. But sometimes it can be very suffocating. Yes, again. Suffocating. Di puotei kro puo nu hako u kemha sekecü puorei chü. And in the West, in individualistic cultures, West tsatie mehoshü liro uko krei. The identity comes from self-expression. Uko supuo sikecü, uko kelhou, uko identity sü tsemetha, uko thuo, uko kelhou lhoukeshü, lhou pevikeshü sü geinu. They say, "Follow your heart." N nou menguko medzilie. But the gospel says something different. Derei dieliekeviu we mha kekrei puo pu. To all who have received him, themia kehoupuorei puo pelekelieu, who believed in his name, puo Jisu za pelekelieu, he gave the right to become children of God to them. Puo süko sü bu Ukepenuopfü nuonuo chüte. When my family rejected me, a kikru a meliekewa teiki, after a few years, my sister came to visit me. A dzüripfü vor di a ze kese. She is a wonderful sister. I love her very much. Puo thenu kevipfü puo a puo khrie phiya. And she is very educated. Puo leshü kephrü nu rei chü se chü di. And she came to my home. Di puo a kinu vor di. And she looked at our humble abode. Di puo hieko lhoupie. And she saw that we were not very rich. Thachü phi bakecü ngu di. And then she looked at me and said something that really shocked me. Di puo hieko tha mehoshü di a ki mha puo pukecü sü a le baya. She said, "Who do you think you are?" No n thuo n se supuo di leya mu. In other words, she was asking, "What is your identity?" Mha kekrei puo nunu meho lashü liro puo no supuo di pulie vi ga. In other words, she was saying that you are a crazy fellow, you have lost everything. Who you are? Puoe a ki pukecü no n kinyi n theza n puo kinu ngulie keviko pete peka pejüwate. And that day, mu sünhie, I went into my room. A kinu vo di. And I prayed to Father. A puo ki kecha chü di. And I asked God, di a puo ki cha, "Who am I?" A kiro vituo, a supuo mu ha. I'm not an expert on hearing God's voice. A Ukepenuopfü pfhe siyakecü, ciemelie siya mo. But that evening I heard the whisper of Holy Spirit in my heart. Derei süzü a Kemesa Ruopfü a rüchükecü si. God spoke to me. Ukepenuopfü a rüchükecü. You are no longer son of Nishan Singh. No Nishan Singh puo puo zate sü liro, sü nuo sa mote. You are my son. No a nuo chüte. That is who you are. Mu sü we no we. You ask me who you are. No a ki ketso di no supuo ga. You are my child. No a nuolie. Whatever I have is yours. A kedipuo ba shi süko pete n vie. And you haven't done anything to achieve this identity. Mu no n kevi kekuo puo nunu rei hau ngulie mo. You have received it by faith. No kepele nunu ngukelie vie zo. Who you are. No supuo sikecü. Maybe you have been trying to create an identity for yourself. Uko zorei uko kelhou nu, uko haikecü pfhü mengu tuolie vi. But I want to tell you, my dear brothers and sisters, Kekhrie kezemiako, a nieko ki pu kenyü sü. I thank God that God has given me the privilege of pastoring a church. A Niepuu thezie baya a bu pastor chükecü la. I thank God that I have been able to go to different places to preach the gospel in Punjab. A bu Punjab nu thechüluki haki vo di Niepuu zhapu chükecü la Ukepenuopfü thezie baya. But the biggest privilege that God has given us is, Derei mha kezhathou Niepuu se a tsükecüu tse it is not found in our titles. Sü we a theza zakiu nunu ngulie mo. It is found in our identity as children of God. Mu mha kezhathou tse metha Ukepenuopfü nuonuo nuotho chüketa sü mha kezhathou. My dear sister, you are a child of God. A pfü, no Ukepenuopfü nuo we. My dear brother, you are a child of God. A kezeiu, no Ukepenuopfü nuo, and that day she came to the room. That evening she came to the room. Mu süzü puo a ki nu vor di. And that woman emptied herself before Jesus. Puo kelhou khatsipie Ukepenuopfü tsükecü tei puo chülie. I wonder, what are you carrying this morning? No tsiedo kedipuo se tuo si. Maybe there is shame in your heart. Kethenga n siedze n nei mokecü n kelhou nu shikecü tuo me. Maybe there is rejection. N kelhou nu n meliekewa mia metsüketa kelhou shikecü ba me. Maybe there are things that you have done that you are not proud of. N mhatho mhachüko la no n thuo lepie rütsekecü n züzikecü ba me. This morning we can bring it all before the cross of Jesus. Tsiedo uko süko pete se Jisu mhodzü nu vorlie vi. And you will receive a new identity. Mu no Jisu geinu kelhou kesa puo. He will wipe your past with his blood. Puo puo zie geinu n kelhou n kephouma pete. He will cleanse your soul with the power of his Holy Spirit. Kemesa Ruopfü bu n ruopfü chü pekuoshülie vi. And he will make you his child. Mu sidi puo n bu puo nuonuo nuotho chülie vi. Her action was extravagant. Puo mhathoe rükrü zo. Her action was emptying. Puo mhathoe puo chü pezü tsipie, and lastly, Ukepenuopfü tsü. And lastly, her action was embarrassing. Mu thela nu puo mhathoe kethevie mhatho puo. It was a public meal. Mechü keze di mhacü keba puo. Everyone stared at her as she came into the room. Puo kinu tuo lerkecü teiki themiako puo meho leleita. People rebuked her harshly. Themia huo puo kerhie kenga rei sata. She broke the cultural norms. Puo themia kelhouzho, lhenu kelhouzho sü vaciekecü la. Everyone is angry at her. Mu mia pete puo ngu puoe u nei mo. But she didn't care. Derei puo süla puo nou metsa phi mo. Because her love for Jesus was greater than her fear of people's opinions. Kekreilamonyü puo Jisu gei ngulietuo tuokecü, Jisu mengukecü sü we mia puo se ki tuo shi, sü ki zhakuokecü la. She was so in love with Jesus that she didn't care what others had to say. Puoe Jisu pfhü mengu thor tuotakecü mia thuo puo se ki shi puo puo nou nyü phi mo. And Romans 1:16 says, Romiako 1:16 nu pukecü, I'm not ashamed of the gospel. A dieliekeviu la menga tuo mo. Because it is power of God for salvation. Kekreilamonyü hau kelakelie kekuo kecü la. I don't know you have ever experienced these embarrassing situations in your life or not. No puotei haikecü huo n kelhou nu ze kesewata mo mesi. But I hear people every day in Punjab who experience embarrassment every day. Derei Punjab nu themia haikecü tei teiso ze kesekecü nyiya. A young woman in our church, A kehou nu rümiapfü puo. Named Sumitra. Puo za Sumitra. Gave her life to Jesus. Puo kelhou khapie Jisu tsüwa. And her husband's brother's wife mocked and cursed her. Puo niepfu siezemiako puo kenga mu puo rüse. And one day Sumitra went to her. Mu khunhie puo Sumitra. And very gently she asked her to stop doing that. Vo di puo niepfu uko ki, uko bu sü chü hie nukecü menuo di uko ki pushü. The woman instead hurled filthy abuses at her. Puo die zekecü monyü die kesuo khe pu lapie puo tshe. Sumitra stood there silently. Derei Sumitra-e kemekrei zi di süki tha. With tears in her eyes. Puo mhidzü, puo mhi kechu chü. She said, di puoe pukecü, Our church has taught us to pray for those who revile us. Hieko kehoumia u pese kezhamiako la kecha chü nu di hieko pethaya. And I'll pray for you and your family. Mu süla nu a n kikru mu n la kecha chü. My Jesus has taught us to bless others. A Jisue a pelekezhau we mia, rüse kezhamia japie süko tsücie di pu. She was facing lot of embarrassment. Puoe puo kelhou nu thenga kemenga ze kese. She was being insulted by this lady. Hapfü puo kenga, puo rhie puo kenga. But she said, I'm going to bless you. Di puoe pukecü a japie n tsütuo. I'm going to pray for you. A n la kecha chütuo. With tears in her eyes, she kept saying that. Puo mhi nu, puo mhidzü, puo mhi kechu chü di sü pu ba zota. And later that woman's daughter-in-law, she couldn't conceive. Mu süsie thenu süpfü sü hie salie kenjü di. And after a couple of months, she came to Sumitra. Puotei kro puo sie, thekhrü kro puo sie, puo Sumitrapfü ki la vor. And Sumitra shared about Jesus with her. Mu Sumitrae Jisu dze puo ki pushü. And she told her, if you don't mind, I can pray for you that God may bless you with a child. Mu n la ha mo liro a n la kecha chüshü di Niepuu bu japie n tsü di n bu n nuo nyilieketuo n la kecha chütuo. And Sumitra did. Mu süpfüe kecha chüshü. And God did a miracle. Mu Kepenuopfü ngo mhatho chüshü. And by God's grace, a child was born in that family. Mu sütuoi Ukepenuopfü ngo mhatho chükeshü uko nhicunuomia yopuo ngulie. Her gentle faith became a witness and a blessing. Puo menuo di hapfü die kela mu hapfü la chakeba. I know another. Forgive me for sharing one more story from our church. Thedze puo sa nieko ki pushütuo. This young girl named Shalu came to our church. Rümiapfü puo hieko kehouki nu vor. She was on the verge of committing suicide. Puoe puothuo puo kerheiro liewatuo di puo dodzü ba. But she found Jesus and Jesus changed her life. Derei puo Jisu liepie puo vie chükelie sie puo kelhou rüdi. And when her husband came to know about it, mu puo niepfu thedze sü sikelie sie, he took her by her throat. Puoe puo niepfue puo vo kenyielie di. And another hand on her hairs. Puo latsa puo dzie khapie puo tsü pielie. And he dragged her out in the street. Di puo merha süse cha nu vota. And began hurling abuses at her. Di die kesuoko pupie puo rhie puo kenga. And threatening her. Mu puo kechükede. And beating her. Puo cie puo vü. And telling her that you have to leave Jesus or else I'm gonna leave you. Mu no Jisu gei n kepele hau khawa mo liro a n khawatuo. It was a miracle that she survived that day. U ngo nu Ukepenuopfü hapfü kelashü sünhie. The following Sunday she came to church. Mu süsiu puo kehouki nu vor. She stood before people. Puo themiako mhodzü nu thalie. With a smile on her face. Nyü zho-i zo di. And she said, one day my husband is also going to come to know Jesus. Khunhie puo a niepfu rei Jisu Khrista kepele nu vorlietuo. He is doing this because he has never experienced the love of Jesus which I have experienced. Puoe thie a gei mhatho hakemhie kecü chü ba kekreilamonyü a silie ngulie methawakecü puo si ngu mokecü la. The action was beautiful. Puo mhathou zivithor. Because it was embarrassing. Puo, puotei kere puo ze kese. My dear brother, my dear sister, Kekhrie kezemiako. We are so even embarrassed to raise our hands before Jesus sometimes when we are asked to receive him in our hearts. Uko Jisu pelekeliemiako u dzie hiashücie izo shierei uko sü chüketuo. Uko la rethor di ya. I've just shared raw stories with you of how Jesus loved people and how people have suffered embarrassment. A thedze ketho kro puo themia kikemhie di, puotei kere ze kese di Jisu Khrista liepie u vie chülie shikecü kro puo nieko ze kezashü. And this morning we can also come before Jesus. Tsiedo zo shierei uko Jisu mhodzü nu vorlie vi. And make him our treasure. Mu Jisu bu uko kelhou nu uko kinyi mha kezhathou chülie vi. Her action was beautiful. Puo mhathoe zivithor. But Jesus' action was even more beautiful than her action. Derei Jisu puo kelhou nu chükeshü süe puo chükeshüu ki rei vikuokecü. She comes in the room Puo kinu ler. with a jar in her hand. Tier puo ma kerethopfü bie di. She broke the jar Bie phrolie di. and poured the perfume over Jesus. Lapie Jisu kenheshü. But you know, Jesus did something even beautiful. Derei Jisu mha vikuo zhakuokecü puo chüshü. Jesus said in Mark chapter 14, verse 22, Jisue pushükecü. While they were eating, Uko mhatsü keba ki. Jesus took the bread. Jisue niekhrüdau chüpielie. When he had given thanks, Di puo kethezie khapie. he broke the bread Puo niekhrüdau bichieshü di. and gave it to his disciples. Di khapie puo siedzeko tsüshü. Take it, this is my body. Hau liepie tsüliecie, a mo we idi pu. She broke the bottle. Thenupfü puo tier bu sekevor ru bie phroshü. But my Savior broke his body for us. Derei Jisu Khristae puo chü puo mo sü uko la So that we can be mended. Bie rhapie uko tsü. So that we can be mended. Uko bu sidi uko ketseketsa nousuoko nunu Mended with God. vilieketuo la. Ukepenuopfü ze keperolieketuo la. Mended in our heart. Uko nu kerüli ngulie mo ketuo sü kerüli ngulieketuo la. She came to the room. Thenupfü kinu lerkecü. She broke the jar. Puo tier bu bie phroshü. She poured her perfume over Jesus. Tier puo ma kere puo re kethengupfü khapie Jisu kenhekeshü. You know what Jesus did? Jisu kedipuo chüshü ga? Jesus' action was even more beautiful than her action. Jisu mhathou, puo mhathou ki vikuo mu zhakuo. Jesus said, he took a cup Jisue puo tehieu chüpielie di. and he gave it to his disciples Khapie puo siedzeko tsü di. and said, This is the blood of my covenant, Hau dietsi diekho chükelie a zieu zo. which is poured out for many. Themia kekra la nu pekrukeshü. She only poured a bottle of perfume over Jesus. Thenu hapfü tier puo ma kere thopfü yakezha kroyu puo lapie Jisu thekeshü zo. But my Savior, Derei a kelakelieu we, my Lord Jesus, a Kepenuopfü, the Creator, tei mu kijü chükeshü, the one who is behind everything, mha pete chükeshü, my Lord, a Kepenuopfü, my Savior, a kelakelieu, my Jesus, Jisu, the Alpha and the Omega, therieu mu thelau, the beginning and the end, kechachie tuoketuo. He came down. Puo teigei nu uko la cü. He became a human being, a man. Puo themia chü di lhou. He lived among us. Uko donu, uko ze di lhou. And on the cross, mu Calvary geinu, he poured his blood for us. Puo zie pekrupie uko la siashü. He didn't pour perfume over us. Puo tier puo ma kerepfü lapie uko kenheshü mo. He poured his blood over us. Puo zieu khapie, puo zie pekrupie. So that you can be cleansed, my brothers and sisters. La themia kehoupuorei u kephouma nu u khrükemesalieketuo la. And lastly, thela nu, they said it could have been given to the poor. Ukoe khapie kejüketsopfüko tsüwalie vi idi pu. You know, that day she gave to a poor. She gave to a poor man. Sünhie puo khapie kejümia puo tsüshü. They said the perfume could have been sold and given to the poor. Ukoe pukecü tier puo ma kere hau zelie di khapie kejüketsopfümiako tsülie vi. But they didn't realize that she was giving to the one who became poor for us. Derei uko silie mokecü tsemetha, themia uko kelalieketuo la puothuo puo pejü, mhajü, puo chü pejü tsi tuo di cürkeshü. For you know the grace of our Lord Jesus Christ. Ukepenuopfü kekhrieu. Who, even though he was rich, yet for our sake he became poor. Puoe Ukepenuopfü nuou zo shierei puo puo kedi ba khawa di uko la cür. So that through his poverty you may become rich. Mu puo uko themia chü di uko kelalietuo di cürkecü geinu, uko bu ngukemezhie ngulie vikecü la. How rich you will become part of kingdom of God. Teigei kedi nu themiamia chükecü kiderei uko mevituo si. Her action was extravagant. Puo mhathoe vithor zo. Her action was emptying. Puo mhathoe puo chü pejü puo khapie Jisu tsü. Her action was embarrassing. Puo mhathoe puo la rüsekecü. But Jesus broke his body. Derei Jisue puothuo puo mo, puo chü puo mo uko la siashü. Jesus poured his blood. Puo zie pekrushü. Jesus became poor for us. Puo uko la nu puo chü pejü tsishü. And I want to end with a story that I paraphrase with my own life experience. Thedze puo a thuo se di a kelhou medzüyakezha puo se di kepushütuo. One evening I was very sad. Khuzü puo a dzüku seta. I was sitting in my room. A kinu ba. I was staring at the books that were there on my bookshelf. A leshüda ba gei bakecüko meho ba. And I went and I took out a book from there. Mu a vo di leshüda puo chülie. And the title of the book was Lies I Have Spoken. Lies, Lies. L-I-E-S. L-I-E-S. A ketidzü die pukeshüko isi. It was signed by me. Mu sü puo thuo puo sign chüpie ba. Bachitar Singh Sidhu. Bachitar Singh Sidhu idi. Stating that I take the responsibility for the lies I've spoken. A thuo chü puwakecüko süko. And then there was another book. Mu leshüda kekrei puo sa ba. Things I've done that my parents didn't know about. A mha kesuo chüwakecü miapuorei sikemoko. Signed by me. A thuo sign chü zo di khapie ba. There were many books in the room. Leshüda kekra ba sükemhie. Some books made me to laugh. Leshü kro puo a bu ngu di a dzü kerüchü. But some books made me very sad. Leshü kro puo a nou chü pesuo a dzü bie. There was one book in the room. Leshüda puo. And it was written, the title of the book was Lust I Have Enjoyed. Mehoumengu a kelhou nu a nei di pfhü chütuoyakezha puo idi. Signed by me. Mu sü zo shierei puo thuo sign chü di khapie ba. When I read it, I said, "Oh, it is also written here." O, hau zo shierei a dze thupie ba ha. If someone reads it, what will happen to me? Mia huo vor di a dze hau phrü ro, I wanted to tear that book apart. A leshüda sü cierhalie di. But I couldn't do that. Khawa nyü derei chülie kenjü. I said, "This room makes me very sad. I'm going to leave this room." Ki room hanu lerkecü a nou a dzü bie pekuthor a hau nunu tuotatuo di a le. But then I looked at one book. Derei a leshüda puo mehoshü. Very thin book. Sü, rüpfü kreikecü puo. And the title of the book was Leshüdau za liro Things I've Done for God. A Ukepenuopfü la chükeshüko i. Hardly anything in the book. Mhapuorei sünu thupie ba mo. I began to cry. A nou suota. I said to myself, A thuo a rüchü di, "Bachitar, you have done everything in the world. Bachitar, no kijü nu mha nei nei chü. The book of God is empty." Derei Ukepenuopfü la chükeshü süe methuo. As I was crying, I saw someone coming into my room. A nou suo di kra bakecü teiki a mia puo a kinu lerkecü ngu. I said, "Jesus, you cannot come into my room." A Jisu, no a kinu lerlie kenjü. I saw Jesus walking into my room. Derei a Jisu a kinu tuo lerkecü ngu. I said, "Jesus, if you come, you're gonna read my books." No a kinu lerkecü shie no a leshüda hako phrü ngutie. But he came. Derei puo a kinu ler. He looked at my books. Puo a leshüko meho. He looked at me. Puo a meho. And he began reading my books. Mu puo a dzeko phrü. I kept crying, he kept reading. A nou suo di kra ba. Mu puo phrü ba. And then he took the book Di puo leshüdau chüpielie di and began signing my book. Sidi sign chü di ba. I went and I snatched the book away from him. Derei a vo di puo dzie nunu leshü selietuo di se ba. I said, "Jesus, you can't do that. Jisu, no hau chülie kenjülie. If you sign my books, my sins will become yours." No a leshüdau nu sign chükeshü sie a kephoumako n kephouma chütatuo. But by that time I saw that he had already signed it. Derei puo leshüdau nu sign chü phrewata. With red letters. With red letters. Kemerie dzü pen se di. And in a flicker of second, Mu do puo nunu he signed all my books. Puo a leshüda pete sign chüwa. He put his hand on my shoulder Puo puo dzie khapie a bu kabie di and said to me, di a ki pu di, "The work is finished." Mhathoko chütsiwate. And he took me out of the room. Di puo a ze room nunu, kinunu tuo bata. I still write books. A leshü thuya cierei. He still signs my books. Puo cierei a leshüko sign chüya. My room has been taken care of. A kiu we. What about yours? Jisu thuo meholiete, n kiu kia? Have you had an experience in your life where Jesus came and signed your books? N kelhou nu no n dze seko Jisu vor di süko chüpielieta kecü puo sign chüwata mo mia ga? And this morning you can do that. Mu tsiedo no Jisu bu n kephouma süko chüpietalie. I believe Jesus wants to give you a new, fresh start this morning. A pelekecü Jisu tsiedo kelhou kesa puo se di n tsünyü ba. You may have been coming to church your whole life. No n kelhou pete kehouki nu vortuo a mecie. Coming to church is not going to change you. Kehouki nu vorkecü n chü kedilie lho. It's a good thing to come to church. Kehouki nu vorzhü mha kevi we. But unless until you have a relationship with Jesus, Derei no Jisu ze keperolie kemochie, it is not going to be much of benefit for you. N kelhou nu mha kerükrü kemevi phi ngu zolie lho. Other than becoming a more moral person, learning some ethics. But Jesus wants to come into your heart. Mha kekrei puo chütuokecü ki rei Jisu bu n kelhou nu lerkecü vikuo. And he wants to sign your books. Jisu ler n kelhou nu puo n kephouma pete chüpielietuo ba, n kelhou chü kemesalietuo ba. And he wants to give you a fresh start this morning. Mu puo n bu n kelhou kesa puo sedekelie. She gave the best she had. Puo puo kevithou khashü. And Jesus gave his all. Mu Jisue puo kelhou pete khapie. Let us bow our heads in prayer at this time. Uko pete zerelie di kecha chükhe. In a moment of silence. Sizi zo di. This is a time between you and your God. Ukepenuopfü nie thuo kerüchükhe. You can pray to Jesus this morning. No kecha chükhe Jisu ki. And you can ask him to come into your heart. Jisu bu melou nu, n kelhou nu Forgive you of your sins. N kephoumako nunu n khrü kemesakeshü. And fill that empty vacuum in your heart. N kelhou nu n dzüku n dzüzi meku tepfüketuo. I want to pray for you. Kechu chükelie. I want to pray with you. A n ze kecha chütuo. In order for me to pray with you, A bu n ze kecha chülieketuo la. If any one of you, Uko donu huomia nie, like this woman, thenu hapfü tuoi, with the alabaster jar, tier puoma kere pfü se di, want to give his or her heart to Jesus, puo kelhou pete khapie Jisu tsüwatuo kecü puo do dzü se ba me? Could you silently raise your hand? No sizi zo di n thuo n dzie hia sü rüvi. Silently raise your hand. Thank you. No n dzie hia sü rüvi, n pezie. Thank you, thank you, thank you. N pezie. Thank you. N pezie. Thank you, thank you, thank you, thank you. N pezie we. God bless you. I want to pray with you. A nieko ze di kecha chünyü. May we all stand. O pete keze sie thalietuo me? So that we can pray. Uko kecha chü, keze kecha chütuo. Father, in the name of our Lord Jesus Christ, I pray for your people who have raised their hands to you, who want to have an encounter with you, who want to have their sins forgiven, cleansed by the blood, changed for eternity, filled with the Spirit of God. I pray, Father, that you would send your Spirit in their heart, which will draw them to the cross so that they can have an encounter with Jesus, which will change them forever. I pray for this great church, O Lord. I'm so grateful to you for Khedi Baptist Church. I pray your special blessings upon them. I pray for a revival. I pray, God, this church will, as it has stood for 144 years, it will keep standing as a pillar of truth, a pillar of grace, a pillar of light for this community and for our nation and for the nations all over the world. I pray, God, that you would raise young people from this church who will be on fire for Jesus, who will go out to different places, and they will be your spokespeople, O God. They will stand for you. They will be missionaries, mission workers. They will do cross-cultural missions. Lord, they will become tent makers. They will be like my South Indian teacher who was able to share the gospel with me. Lord, raise people from this church. Fill your people with the power of your Holy Spirit. I thank you for our dear pastor, such a wonderful man. His heart is so close to you. I pray that you would bless him, bless his wife, bless his family, bless all the pastors who are working in this church. Bless them, O Lord. Bless the elders, bless the deacons, bless the committees, bless the Sunday schools, bless the different sections, wherever your people meet, O God. And bless this church building project as well. We pray your special blessing upon Billy Graham Evangelistic Association, upon Dr. Robert Gunwell. We pray your blessing upon Nagaland, O God. We thank you that you have used Naga people in the past to touch many lives, and we believe and we pray that you're going to do it once again. A revival will come from this land, O God, and will sweep through our nation. We are so grateful to you for what you're going to do. In Jesus' name, amen. Amen. Thank you very much. Thank you. Ba lalie rüvi. Thank you, Reverend Terence, for the beautiful songs and Reverend Bachita for the message. Indeed, we are immensely blessed, and it's a privilege for us to hear from both of you. We pray that in the coming days, in near future, we will have more fellowship with you and your ministries. And we also pray that our good Lord will bless you with good health and long life so that you minister to the people and to his children. Thela nu uko keze di tsali puo keli lalietuo, tsali khu 195, puotei pie tsali krütanie tsü lashüya. Niepuu Jisu Khrista kiüdi, a hau rei ngu puo neilie shi. A Tsiedo nie mia puo cü nie mese nu share di hanu zapu chükeshü pete nie pezie we. Ki ketsokeshü, nie kenei sa chü mu vi kehinuo tsikha mhatho chükelieko la kethezie pie Kepenuopfü tsülie. U nou, u tsopfü se di puo mhodzü nu kevorko se di Niepuu ki kekhro chalie. Uko die kepu Reverend Bachita mu Reverend Terence puonie la rei keze kecha chülie di uko kehou bu tsikelie chülie. Thela nu amen chülieketuo la uko Pastor Reverend Rükuvilie bu share di pete keze amen chülietuo la kecha thelau chüshütuo we. Now we'll have a mass prayer and end the service. Hallelujah, Niepuu n pezie we, Jisu mha la shierei kethezie pie n tsü. Niepuu no japie hieko kecü, mha la shierei hieko kethezie pie n tsüshü. Hieko kezei nu lhoutuoko nu, Niepuu no hieko se kecü kelhou nu lhoutuo shierei, Niepuu no nuo Jisu Khrista bu vor di hieko la siashü, hieko nuo Jisu Khrista zie pie hieko chü kemesakelie, hieko bu kelhou kesa kelhou kedi puo pie hieko vie chükelie, hieko hako la kethezie pie n tsü we, Niepuu nuo Jisu Khrista la hieko kethezie pie n tsüya. A Niepuu no tsiedo no shierei ba mo no hanu no hieko bu ler di n zapu chükelie mhatho pete la hieko kethezie pie n tsüshü we. Niepuu no japie no tuo Reverend Terence tsücie, japie Reverend Bachita shie, hieko nie se di mha kezha chü, hie kepelemiako bu, Niepuu pele puo mia donu rei zapu kezha chü bakecü hako la kethezie pie n tsüshü. A Niepuu no japie hieko kecü kesa la, tsiedo hieko kehou bu shierei tsiedo ki ha rei di kecha kesa lalie di, Niepuu hieko bu nu kelhou nu kesa, kehie salie kepele nu sü kesa nu chülie kedi, hieko bu si di hieko kevo kepfü pete nu Niepuu, o Niepuu, Jihova bu japie n tsülie mu n ze baliecie. Jihova bu puo zie pie n va pezielie mu n khrie n ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie n meholie mu nune pie n tsükelieu chücie. Jisu za nu chaya we. Amen. Thank you.